Kaain Mwaneaba, kam na bane moa ni mauri. Te uruaki raou ae tei aei, kaain Kurumaa Butaritari. Ao I tei man au roro n rikirake ae Kabaokoro Beti. Kam rabwa. Aia, ti a uboia, ti a uboia ni kabane. Nako bwanam. Te katenua. Aia, bwanaan te teinimwaane aio te katenua. Ao ti a uboia, ti a uboia ni kabane kaain te Mwaneaba. Ao te teinaine ae tei i matami aio, arana Nei Tibeta, aran tamana Tiangati, ao ngai kaain tamana. Ao I tei n au kaawa, au abamwakoro ae Abaokoro Betio. Kam rabwa. Aia, ti a uboia, ti a uboia ni kabane. Tera ngkoa bwanam? Te kauoua. Aia, ti a uboa, ti a uboa te kauoua, ti a uboa te kauoua ibukin Betio. Aia, kam na mauri kaain Mwaneaba n te tairiki aio, kam na mauri. Aia, arau Benjamin, aran tamau Iangoto. Ngai bon te I-Banaba ni kakaiaki, ao I kurikurita tamau. Bwanau, n te mwane bwanau. Kam rabwa. Ti a uboia, ti a uboia ni kabane kaain te Mwaneaba. Aia, aia, tiku iroumi. Ao kam na mauri riki. Aia, kanakoa, kanakoa. Kam na mauri riki. Ko te teinimwaane aio arana Tearawa, aran tamana Matireke. Ao ngaira ngkai ti tei man ara mwakoro ae Abaokoro Betio. Ao kam rabwa. Aia, ti a uboia, ti a uboia ni kabane. Aia, e tiku iroumi. Aia. Betio. Aia, ti a bane n uboia ni kabane. Aia, ti a uboia, ti a uboia ni kabane kaain te mwaneaba. Ti a uboia, ti a uboia.